сәлем достар, менің бүгінгі влогыма қош келдіңіздер. Қайырлы таң, мен бүгінгі влогымды бастадым. Және сағат бізде қазір 7:20 кетті. Ал бүгінгі бізде күн 20 сәуір, яғни онай сабақтар болады. Және мен қазір әлі мантик макияж керек, яғни так слегка бояймын, одан кейін шашыма укладка керек. Ал менімен бірге болыңыздар. Мен мектепке дайынмын. Және бүгінгі look of the day. Мінекей. Және сағат қазір 7:40-ке шығатын боламыз. Сондықтан кеттік. Қазір бізде семья сабағы. Короче, бізде семья сабағы аяқталды. Және бізде қазірде қоңырау. У нас теперь ағылшын сабағы. Короче, бізде қазақ тілі сабағы. Біз, короче, мектептен қайтып баратырмыз. Камеру убери. Бахтово. Мы уже мектептен қайтып бара жатырмыз. Балапаным бақытты бол. Вот такой вот компания. Нурали? Ай, вы! Все, давайте. Сейчас. Давай. Мы идем. Идем сильно. Да.
пока. Давай. Давайте. Давай. Давай, пока. Давай, пока. Давай, пока. Всем пока. Давай. Ой, бля.